Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachitatu pa 10 January 2024. Ndipo Ambuye Yesu akupitiriza kutilankhula makamaka kuti wina aliyense azindikire matenda ake, wina aliyense azindikire zofoka zake, wina aliyense azindikire zimene zimamulepheretsa kuti azikula moyo wake wa Chikhristu, moyo wake wa uzimu. Pamene Ambuye Yesu akutipempha kuti tizindikire zimenezi, tikhalenso okonzeka kuzipereka pamaso pa Ambuye, tikhalenso okonzeka kusinthika. Mawu athu oyambirira akuchokera mu buku loyambirira la Samuel mutu 3 kuyambira ndime ya 1 mpaka na ndime ya 10 kupitiliza ndime ya 19 mpaka na ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Elias Piringu kuchokera ku Namagonya Church January Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 1 kuyambira ndime ya 29 kulekezera ndime ya 39. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enock Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi makamaka ulendo uno umene wina aliyense akuyenera kuti azindikire matenda ake, amene wina aliyense akuyenera kuti azindikire zofoka zake. Mawu a m'buku la mneneri Samuele. Zakuyitanidwa kwa Samuele. Mnyamata uja Samuele ankatumikira chauta, ndipo Eli ankamuyang'anira. Masiku amenewo mawu a chauta sankamveka kawirikawiri, ndipo kuona zinthu masomphenya sikunkachitikanso kawirikawiri. Tsiku lina Eli anali gone kumalo kwake. Maso ake adali atayamba kupenya mwachimbuzi, kotero kuti sankatha kupenya bwino. Samuelenso anali gone nyumba ya chauta, kumene kunali bokosi la chipangano la chauta. Nthawi yonkuti nyale ya Mulungu isanazime. Tsono chauta adayitana kuti, Samuele, Samuele. Iye adayankha kuti, wawa. Adathamangira kwa Eli nati, ndabwera, ndamva kuyitana. Koma Eli adati, sindidakuyitane, kagone. Motero Samuele adapita kukagona. Pambuyo pake chauta adamuyitananso kuti, Samuele. Pompo Samuele adadzuka napita kwa Eli nakamuwuza kuti, ndabwera, ndamva ndithu kuyitana. Koma Eli adati, sindidakuyitane mwana wanga, kagone. Pamenepo nkuti Samuele asadadziwe chauta, ndipo mawu a chauta kuti asanaululidwe kwa iyeyo. Chauta adamuyitananso Samuele kachitatu. Pompo adadzukanso napita kwa Eli nakanena kuti, ndabwera, mwandiyitana ndithu basi. Pamenepo Eli adazindikira kuti chauta ndiye amene ankayitana mnyamatayo. Tsono adawuza Samuele kuti, pita kagone. Akakuyitananso ukanene kuti, lankhulani inu chauta, poti mtumiki wanune ndili kumva. Choncho Samuele adapita kukagona kumalo kwake. Chauta adabwera nadzayimirira pomwepo, ndipo adayitananso monga nthawi zina zija kuti, Samuele, Samuele. Samuele adayankha kuti, lankhulani, poti mtumiki wanune ndili kumva.
monse Samuele ankakula chauta anali naye, motero zonse zimene Samueleyo ankanena zinkachitikadi. Ndipo Aisraeli onse kuyambira ku Dani mpaka ku Beeriseba adadziwa kuti chauta adamusankha Samuele kuti akhale mneneri. Mawu a Ambuye. Yesu achiritsa anthu ambiri. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adachoka ku nyumba ya mapemphero kuja, nakalowa pamodzi ndi Yakobe ndi Yohane nyumba ya Simoni ndi Andreya. Apongozi a Simoni anali gone akudwala m'malungo, ndipo nthawi yomweyo anthu adamufotokozera za matenda awo. Yesu adapita nakawagwira padzanja amayiwo nkuwadzutsa, ndipo malungowo adatha. Pomwepo amayi aja adayamba kukonzera anthu chakudya. Madzulo amenewo dzuwa litalowa, anthu adabwera kwa Yesu ndi anzawo onse ovutika ndi ogwidwa ndi mizimu yoyipa. Anthu amudzi monsemo adasonkhana pa khomopo. Yesu adachiritsa anthu ambiri amene ankavutika ndi matenda osiyanasiyana, ndipo adatulutsa mizimu yoyipa yambiri, koma mizimuyo ankayiletsa kuti isalankhule chifukwa adamzindikira. Mmamawa ndithu kusanache, Yesu adadzuka napita kumalo kosapita anthu. Kumeneko adakapemphera. Simoni ndi anzake aja adamulondola komweko. Atampeza adamuwuza kuti, anthu onse akukufunanifunani. Koma iye adawawuza kuti, tiyeni tinke ku midzi ina kufupi konkuno ndikalalike mawu a Mulungu kumenekonso, pakuti ndizo ndidadzera. Tsono adapita nalalika nyumba za mapemphero ku Galileya konseko, ndipo ankatulutsa mizimu yoyipa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wabwino wa lero ukutipatsa maphunziro akuya ambiri pa moyo wathu wa Chikhristu. Poyambirira penipeni tikuona kuti Ambuye Yesu akunyamuka ndi ophunzira awiri, Yakobe ndi Yohane. Ophunzira amenewa Ambuye Yesu amakonda kuyenda nawo, ndi chifukwa ena akatswiri amalemba oyera amanena kuti ophunzira amenewa they belonged to the inner circle. Anali pafupifupi penipeni ndi Ambuye Yesu, Yakobe komanso Yohane. Ndi ophunzira amenewa amene Ambuye Yesu adapita nawonso pa phiri paja pamene maonekedwe a Ambuye Yesu adasinthika. Lero ndi ophunzira amenewa amene Ambuye Yesu akupita nawonso ku nyumba kwa mpongozi wawo wa Simoni Petro. Koma ngakhale Ambuye Yesu anali kuyenda ndi ophunzira amenewa anali ndi zofoka zawo, anali ndi mavuto awo, analinso ndi machimo awo. Kumbukirani kwina kuti ophunzira amenewa ilipo nthawi imene Ambuye Yesu amafuna adutse mu Samariya. Anthu a ku Samariya ndi kuwaletsa Ambuye Yesu kwina kuti musadutse mu Samariya muno ayi, mupeze njira ina. Iwo adauza Ambuye Yesu kwina kuti sangakuletseni ayi, tangoyitana ni moto udzawawa ule osewa. Ndifake amatchedwanso kwina kuti aukali ngati bingu, men of thunder, enanso amanena kuti Boanerges, kutanthauza ukali wawo umene iwowo anali nawo. Kumbukiraninso kuti ndi omwewanso amenenso anabwera pamaso pa Ambuye Yesu, wina ndi kudzapempha malo kudzanja lamanzere la Ambuye Yesu, wina kudzanja lamanja la Ambuye Yesu. Of course uthenga wina umafotokoza kuti anali amayi awo. Koma ngakhale awawa adali ndi zofoka zawo, amayandikana ndi Ambuye Yesu, amayesetsa kukhala ndi Ambuye Yesu, ndipo leronso akuyenda nawonso Ambuye Yesu. Kufuna tonsefe kutiphunzitsa strategy pa moyo wathu wauzimu. Phunziro loyambirira limene ife tikulipeza muthenga wathu wabwino, we have to associate our weaknesses with Christ. Tikuyenera kuphatanitsa zofoka zathu ndi Ambuye Yesu amene ali olungama. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikazindikira kuna kuti ife ndife olephera,
moyo wanu wa tsiku ndi tsiku mukazindikira kuna kuti ndinolephera, si chifukwa chonena kuti mukhalire kutali ndi mpingo ayi, koma muyandikire mpingo udzakulungamitseni, koma muyandikire Ambuye Yesu adzakulungamitseni. Zimenezinso mwinanso tingathe kukambanso even the choice of friends. Ambiri mwa ife timanena kuti ayi ine ndili ndi zofoka, nkumayang'anayang'ananso nzathuso amenenso aliso ndi zofoka zakenso. What a poor strategy. Inu ngati muli ndi zofoka muyang'ane nzanu amene amalimbikira gawo limenelo kuti azikuthandizani. Ambiri mwa ife we have a designing attitude. Tidagiva kale, ineyo ndine ofoka, nkumapezekanso maloso amenenso adzilimbikitsanso kufoka kwangako. Ndine chidakwa, nkumapezekanso maloso amene adzilimbikitsa ochita kwangawo. What a poor strategy. Tikuyenera ife kupanga associate kufoka kwathu kuja ndi malo amene atithandize kulimbikitsa zofoka zathu zija kunena kuti zisakhalenso zofoka ayi. Pamene Yohane ndi Yakobe akuakakamira Ambuye Yesu, akufuna kunena kuti Ambuye Yesu awalungamitse, nafenso tikazindikira zofoka zathu, nanunso mukazindikira zofoka zanu, muakakamire Ambuye Yesu. Ukakamireni mpingo, akakamireni anzanu amene akuthandizeni kunena kuti mupange improve pa zofoka zimene muli nazo. Ukakamireni mpingo kuti ukuthandizeni ndipo mulungamitsidwe. Kenaka phunziro lachiwiri limene ife tikulipeza muthenga wabwino wa lero nkunena kuti matenda amene amadwala apongozi ake a Simoni Petro akuchita kutchulidwa, kunena kuti amadwala malungo. Ikuoneka ngati kuti ndi idea imene yosafunikira. Kuti is it important to mention matenda amene amadwala? Pamenepa ngakhale pakuoneka kuti mposafunikira, koma ndipofunika ndithu mmoyo wathu wa Chikhristu. Phunziro lina limene ife tikuphunzirapo pamene matenda akuchita kutchulidwa amene apongozi ake a Simoni anali kudwala, ndilonena kuti tikamabwera pamaso pa Ambuye Yesu tikuyenera kuti tizindikire bwino zofoka zathu, matenda athu. Ambiri mwa ife timabwera inde pamaso pa Ambuye Yesu, koma sitizindikira, komanso sititchula, sitinena zofoka zathu. Bwanji inu mukamabwera pamaso pa Ambuye Yesu musazembezembe zofoka zanu, zitchuleni kuti Ambuye Yesu ine ndili ndi vuto, ndimatolatola, ndine wakuba. Ambuye Yesu adzatithandiza pa vuto limenelo. Ndichifukwa pa chizungu amanena kuti openness leads to true diagnosis. Kuti pamene munthu amene akudwala wamasuka kunena kuti pakundivuta ndi pakuti, matenda ake amazindikiridwa, ndipo matenda ake akazindikiridwa amathandizika mwachidule. Vuto limene ife tili nalo mwina sitizindikira matenda athu. Komanso mwina kachiwiri vuto lina limene ife tili nalo nkunena kuti tikawadziwa mavuto athu aja, tikawadziwa matenda athu aja, sitiwanena moveka bwinobwino pamaso pa Ambuye Yesu. Tizitha kubwera pamaso pa Ambuye Yesu nkuwauza kuti Ambuye Yesu ine am weak before a bottle. Tizitha kubwera pamaso pa Ambuye Yesu inetu ndikaona ndalama mtima wanga sukhala malo. Tizitha kubwera pamaso pa Ambuye Yesu, Ambuye Yesu tukomatu ine miseche ndipo ndimachitanso kusinjirira. Pamene matenda ampongozi wake wa Simoni Petro akuchita kutchulidwa, nanunso mwatchule matenda anu, nanunso mwazindikire matenda anu, ndipo mukawazindikira mwatchule matenda anu pamaso pa Ambuye Yesu. Mukawatchula mudzathandizidwa mwachidule chifukwa chakuti vuto lanu mwalidziwa tsopano. Kenaka uthenga wathu wabwino wa lero ukutiphunzitsanso kunena kuti yemwe Mulungu wamudalitsa amayenera kumutumikira Mulunguyo. Pamene Ambuye Yesu akuwachiritsa apongozi ake a Simoni, tikumva kuti apongozi ake a Simoni tsopano akudzuka ndi kuyamba kutakataka kuwakozera chakudya anthu amene ali pamene paja. Mulungutu amatidalitsa, Mulungutu amakudalitsani, Mulungutu amandidalitsa. Koma Mulungu akandidalitsa, Mulungu akakudalitsani, what is next? Kodi timamtumikira Mulungu? Mulungutu amafuna kunena kuti ake amene wadalitsa adzitagawanika popeza kunena kuti alandira madalitso. Kuthokoza kumene ife tingathe kumuonetsa Mulungu ndiye ndikutangwanika pambuyo pa madalitso. Mulungu watipatsa madalitso osiyanasiyana. Funso limene tidzifunsa kunena kuti after God has blessed me, what next? You have to save humanity and God himself. Pamene masiku ano Mulungu akatidalitsa, akatipatsa galimoto yatsopano, ndiye timajambulitsa, titayigwira galimoto ija, titayitsamira galimoto ija. It's not enough. Go and save humanity, go and save God. Kantumikireni munthu, kamuthandizeni munthu, ndipo muntumikirenso Mulungu amene. China chimene tikuphunzira muthenga wathu wabwino wa lero nkunena kuti pakati pathu
anthu odwala tili nawo ambiri, koma amene amazindikirika ndi ochepa okha. N'chifukwa yani tikunena zimenezi? Tikunena zimenezi chifukwa chonena kuti uthenga umenewu poyambirira ukuonetsa ngati kuti amene anali kudwala anali apongozi ake a Simoni Petro basi. Koma ati madzulo anthu atazindikira kunena kuti mpongozi wake wa Simoni Petro wachiritsidwa, ati madzulo anthu anabweretsa anthu osiyanasiyana, amatendanso osiyanasiyana kwabweretsa pamaso pa Ambuye. Koma poyambirira amene amaoneka ngati anali odwala anali mpongozi wake wa Simoni Petro yekha basi. Masiku ano we having a church which is sick. We having a small Christian community which is sick. We having a community which is sick. Masiku ano tili ndi mpingo umene wadzaza ndi anthu odwala. Masiku ano tili ndi mpingo ndi mphakati umene wadzaza ndi anthu odwala. Masiku ano tili ndi gulu la nsembe limene ladzaza ndi anthu odwala. Masiku ano tili ndi gulu la masisiteri limene ladzaza ndi anthu odwala. Koma amene amazindikirika ndi ochepa kwambiri. Timangozindikira matenda awo. Lero Mulungu pamene madzulo atikwanira akufuna kuti tizindikire matenda athu. Bwanji inu musadazindikire matenda anthu ena, muzindikire matenda anu. Bwanji ine ndisadazindikire matenda anthu ena, ndizindikire matenda anga ndipo ndikhale wokonzeka kuzibweretsa pamaso pa Ambuye. Kuti madzulo ano mutamuchiritsa mauja mpongozi wake wa Simoni Petro, madzulo ano tsopano ndi gawo langa loti mundichiritse. Madzulo ano tsopano ndi gawo lanu lonena kuti akuchiritseni. Koma tingathe kuzindikira zimenezi ngati tikuvomera kunena kuti nanenso ndingatokala sodwala, nanunso mungatokala sodwala. Amen. Jingle